Bike tei malkhung dada sijak thuta laiwi sak dukhu mankha khoroknwi sikla. Patikha kwrak salni sanjani dam bahai tamphru Khowai bwkhaksteo khopjak Podobil Mohonbari TSR camp amchaio. Patimani koktwma rwgwi saimankha, Agartala Subhas Nagar amchaini khoroknwi sikla Sanjit Das umor 30 tei Sanjib Singha umor 24 Khowaini wngwi Agartala bwkhak thangwi tongmani Mohonbari amchaio sogwi kheno Khowai Agartala laharo bike tei malkhung dada sijak thuta laikha. O lahar patimung bai khoroknwi bike kasijak sikla sak dukhu mankha. Malkhung deramani yagulo patimathaini kharwi thangkha malkhung. A jagao Agartala ni wngwi kiphilwi tongmani ambulance borokno patimathaini phiyogwi sakham nogo twlangkha. Yagulo belai khe sak dukhu manmani bai Khowai hangkor sakham nokni sak nainairok Agartala GB bai sakham nogo sebwi rohorkha. এদিকে রাস্তার লগে অনেক লোকজন মারিছে। তারপরে খাড়া হইলাম, দেখি দুইজন মানে রাস্তার সাইডে পড়ে আছে, বাইক টাইক পুরা ঘুরা। তো ওই সবাই মিলে গাড়িটা তুলে দিছে, দেখি accident, bike accident হয়েছে। গেলাম, কি হয়েছে, এখন একটা গাড়ি লই লাগছে, এখন গাড়ির তারা নম্বরও ঠিক করতে পারে না, কিছু না। আমরা তো আজ গেছিলাম, আমরা অলপ ওই খোয়াই হাসপাতাল নিয়ে আইছি আর কি। কয়জন, দুইজন, কয়জন? দুইজন, দুইজন।